Ntawm no mus kuv yog Ntxoov Nyiaj Txwj Pov Vaj Nom Tsam. Kuv yuav muab cov lus sab sij huam no coj los tso rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws mloog ua kev lom zem. Kuv yuav tsis tuav leej twg npe, noj leej twg nkaub, kom ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws ho txhob xav li cas, yog txoj kev lom zem xwb. Kuv yuav hais raws li tus xib hwb tau hais thiab tau qhia, tau hnov los xwb. Yog li ntawd, txawm tias kuv hais tau li cas tsis zoo, tsis txaus siab txaus ntsws qhov twg los thov nej ho sau ntaub ntawv tuaj qhia rau kuv thiab. Ua tsaug. Puag thaum ub ces poj niam no mas thaum ub mas poj niam xeeb txawm los mas poj niam lub paum mas zoo nkauj ua plaub fab, ces nws lub paum ntawd mas nyob rau ntawm lub hauv pliaj na. Ces thaum tsaus ntuj txiv neej yuav nrog tus poj niam pw, los yog nrog tus poj niam pw ntawd ces pheej ua kua nrog zuj zig lauj. Ces pheej ntub rau qhov ncauj qhov ntswg, ntub rau qhov muag tej, ces qhov ncauj qhov ntswg tsis txaus siab ces qhov ncauj qhov ntswg cem cem ntiab ntiab ces paum nyob tsis taus lauj. Ces paum thiaj li, yog li ntawd ces lub nra nrad dav me ntsis ces cia kuv mam li nyaib lawm nrad. Ces thaum no ces lub paum thiaj li nyaib los nyob rau nram plab. Ces thaum txiv neej nrog poj niam pw, ces paum zom taum ces paum pub rau puj ntawd noj lauj. Ces puj ntawd thiab paum nkawd ua phooj ywg zoo. Ces paum zom taum thaum twg paum muab rau puj ntawd noj, ces qhov quav nyob deb rau nrad lawm ces qhov quav mam li hnov xov hais tias, o, paum thiab puj ntawd nkawd mas ua phooj ywg zoo heev, mas paum zom taum mas paum pub taum rau puj ntawd noj tas li xwb no ces qhov quav thov thov. Ces qhov quav thov thov puj ntawd ces puj ntawd thiaj li yuav, yog li ntawd ces qhov quav thov kom puj ntawd muab paum nyaib mus nyob rau ntug nruab nrab thiab es cia ua phooj ywg nrog qhov quav thiab no ces puj ntawd hais tias ua li ntawd los ua li no ces thiaj muab lub paum nyaib mus rau ntawm ntug nruab nrab ntawd. Ces ntawm qhov ntawd rau nrad ces ntxhab rau nrad lawm, ces paum zom taum thaum twg ces paum pub rau qhov quav noj xwb lauj. Ces qhov quav zom ncuav thaum twg qhov quav muab rau paum noj, ces yog li puj ntawd tsis tau noj ces puj ntawd thiaj li tsis txaus siab ces qhov quav thiab paum nkawd, puj ntawd nkawd sib ceg. Ces nkawd sib ceg ces nkawd sib txeeb paum lauj. Ces thaum no ces nkawd sib txeeb paum, ces qhov quav rub rau nrad, puj ntawd rub rau pem ces muab paum rub mus rub los, rub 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 ces qhov quav loj ces qhov quav rub teb lub paum dua ntais rau nrad lawm lauj. Ces los rau txheej niam no, ces cov poj niam lub paum thiaj li ob daim di thiaj li me rau nrad lawm. Es zaj sab sij huam ces los kawg li no na. Tseem tshuav ntau kuv yuav hais thiab tab sis mas zaj no yog thawj thawj zaug uas kuv hais. Ua tsaug ntau.